Funsionáriu 300 resin sei tama ba reforma obrigatóriu iha fulan Dezembru tinan ne'e. Hafoin governu implementa lei reforma obrigatóriu iha fulan Janeiru tinan ne'e, funsionáriu públiku sira ne'ebé mak idade to'o ona 65 sei tama ba reforma obrigatóriu. Desizaun polítika governu nian ba reforma obrigatóriu ne'e atu fó oportunidade ba renovasaun iha servisu públiku, hodi asegura prosesu sira la'o tuir lei no regulamentu sira ne'ebé vigora ona. Komisáriu Asuntu Pensaun Reforma Funsaun Públika hatete, husi funsionáriu 300 ne'ebé mak sei reforma iha fulan Dezembru tinan ne'e, funsionáriu na'in-neen hanesan dosente sei kontinua hala'o knaar durante tinan 3, tanba pedidu husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ne'ebé hakarak halo estensaun ba dosente na'in-neen. Ligadu ho lei númeru 7, hahú husi lei númeru 7 no dekretu-lei númeru 9, ne'ebé mak implementa iha a partir de 1 de janeiro 2026 nian, ne'ebé ita konta ona ba kotuk ne'e mak hamutuk 1985 ne'e. I hosi fali, a partir de 1 de janeiro mai to'o 2026 nian to'o iha dezembru 2026, ne'e totál funsionáriu ne'ebé mak atu ba reforma ne'e hamutuk 382. Husi 382 ne'e, okupa primeiru lugár númeru ne'ebé aas liu husi regime dos professores. Regime dos professores ne'e por volta 198 pessoas ne'ebé maka sei ba reforma. Tuir fali iha regime jerál, regime jerál ne'e hamutuk iha 140, depois maka tuir fali maka iha profisionais saúde nian, ne'e hamutuk iha 384. Agora, iha entre 382 ne'e, pedidu ne'ebé maka atu husu estensaun ne'e, só husi Komisaun Funsaun Públika só simu de'it husi UNTL nian. Ne'ebé iha dosente na'in-neen ne'ebé maka husu estensaun ba sira-nia mandatu, ne'ebé ita estende ona ba to'o sira idade, iha ne'e lei hatete dehan katak másimu ne'e to'o 68, ne'ebé ita estende ba. Restu ami la simu be ami konsidera ida-ne'e ba reforma. Depois, ita hamutuk iha husi 382 ne'e, ita konta ona husi Janeiru mai to'o iha Jullu, ne'e hamutuk 242 maka ba reforma tiha ona. I sira-ne'e hetan ona direitu hanesan ba iha seguransa sosiál nian, sira-nia direitu fula-fulan nian. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika, hahú husi implementasaun lei reforma obrigatóriu iha tinan ne'e, funsionáriu 2000 resin mak tama ona ba reforma obrigatóriu. Ekipa kobertura, GMN.